Déi parlamentaresch Kaffispaus ass offiziell eriwwer. D'Chamber muss nees Mëllech ginn an enger Legislaturperiod, déi ganz am Zeeche vum Superwaljoer 2023 steet. E Superwaljoer mat den däischtere Wolleke Covid an Ukrain-Krich, déi den Ament um Polithimmel an och bei de Leit nach ëmmer net vill sonneg Momenter zouloossen. An deem Sënn huet déi politesch Aktualitéit déi lescht 12 Méint haaptsächlech ëm déi zwee Theme gedréint. Den Ukrain-Krich huet d'Kris nach verschäerft, mee mer haten ewell schonn eng Energiekris virdrun. Mer hate scho lank virun der Regierung u sech Propose gemeet, datt misst reagéiert gi fir d'Leit ze entlaaschten. Bei do hu mer relativ lank drop gewaart. An dunn hu mer eis natierlech drop fokusséiert, datt op der enger Säit d'Ursaache giffe bekämpft ginn, dat heescht d'Energiepräisser solle kucken, fir déi erofzesëtzen, op der anerer Säit ewer D'Leit sollen entlaascht ginn. Mer hunn ewer es nit nëmmen op déi do Kris begrenzt, mee mer hunn eng Logementskris, mer hunn eng Santéskris, och nach Klima, a mat deenen Sujeten hu mer eis natierlech och beschäftegt. Zanter no bal 3 Joer sichen d'CSV-Deputéiert mat hirem On Tour Wou dréckt de Schung den direkte Kontakt mat de Leit, potere mat hinnen, diskutéieren, lauschteren no a stelle fest, datt de Laascht um Bockel vun de Leit ëmmer méi schwéier gëtt. Ma d'Leit erwaarde sech definitiv Entlaaschtung elo. Et geet hinne, ville Leit, nit méi gutt. Virun allem geet dat och vill méi wäit bis an d'Mëttelschicht eran. Mär kréien dovu konkrete Beispiller gesot, déi e Loyer hunn, déi eben d'Heizung musse bezuelen, déi ewer just eng Rent hunn, wou et bemol hannen a vir ni méi opgeet. An dat sënn déi aktuell Suergen an do musse mär reagéieren. De Credo vun der csv an de leschte Woche war, méi Netto, manner Brutto a virun allem manner Steieren. Am Koalitiounsprogramm stung eng Steierreform ganz uewen. Déi bleift wuel bis zum Enn vun dëser Legislaturperiod um Pobeier stoen. Pabeier ass gedëlleg, dat kann ee vun dem Koalitiounsprogramm soen. Ech mengen, et ass de Leit schonn iwwer 9 Joer versprach ginn, datt jiddweree géing an d'Steierklass zwee kommen a kee géing eppes verléieren. Dat ass bis elo net agehal ginn an et ass och emol net eng Inflationsberengegung vun der Steiertabell gemaach ginn, wat ganz einfach a kloer heescht, dass en d'Leit ëmmer méi Steiere bezuelen. Eleng an den éischten 8 Méint vun dësem Joer si 495 Milliounen Euro, jo 495 Milliounen Euro méi Lounsteier vun de Leit bezuelt ginn. Dat ass eppes, wat mir als csv eng falsch Approche fannen. Mir hätte gären, dass en d'Leit elo steierlech entlaascht ginn, well elo brauchen d'Leit méi Kafkraaft. An duerfir däerfen se och net méi Steieren ze bezuelen, mee se musse manner Steiere bezuelen. An ech mengen och, dass, well mer dat eis net ginn hunn, dass mer mëttlerweil eng Majoritéit an der Chamber hu fir eng Inflationsberengegung vun der Steiertabell mat zousätzlechen aneren Aménagementer. A mir hoffen, dass elo endlech Neel mat Käpp och op deem Punkt gemaach ginn. D'Leit keimen ënnert der Präisdeierecht, vum Brennes iwwer de Sprit a Stroum bis bei d'Liewensmëttel. Et ass eng reegelrecht Präisexplosioun an allen Domainer. Donieft verschäerft sech d'Logementskris weider andeems d'Zënsen eropgesat ginn, parallel dozou d'Präisser vun de Wunnenge weider extrem héich bleiwen. D'Politik steet virun enger vun de gréissten Erausfuerderungen aus deene leschte Joerzéngten. Jo, doduerch datt den Zënse klammen, hunn eis Jonk u sech nach vill manner Chancë fir eng Wunnung ze kréien. Dat heescht, déi ganz Logementskris, déi hott sech an de leschte Joren nach verschäerft. An et ass och do, wou mer soen, dës Regierung ass trotzdeem schonn 9 Jor am Amt an et ass näischt do geschitt. Dat heescht, d'Präisser gi vu Jor zu Jor ëmmer erëm méi héich. Mer bauen nit genuch, souguer Hu mer elo déi lescht Woch nach gelies, datt manner gebaut ginn ass d'lescht Joer wéi d'Joer virdrun, wat jo eng Katastroph ass. Also de Jonke geet et am Prinzip lo méi schlecht wéi déi Generatioun virdrun. An dat ass eppes, wat een extrem trauereg mécht a wou ewer jiddweree sech misst lo um Bidon rappe fir datt endlech eppes soll geschéien. Wie Logementskris seet, schwenkt direkt eriwwer bei d'Gemengen, well jo schliisslech do gebaut gëtt. De Gilles Roth ass zanter iwwer 20 Joer Buergermeeschter zu Mamer. Wéi wäit fierft an deem Sënn den Ament déi national Politik op d'Gemengepolitik of, respektiv wéi eng wichteg Roll spillen d'Gemengen an der nationaler Politik? D'Regierung huet an der Covid-Zäit huet se vill Saachen dohinner gestallt, mee se hu missten um Niveau vun de Gemengen ëmgesat ginn. An dat wier net geschitt, wann net e staarke Syvicol do gewiescht wier. An et wier och net geschitt, well alleguerten déi Gemengeresponsabel vun der csv stellen, iwwer 47 Buergermeeschteren hei am Land, well déi déi national Politik op dem Terrain ëmgesat hunn. A si hunn do ganz gutt Aarbecht geleescht. An dat selwecht zielt eigentlech elo och an dëser Energiekris. Et gesäit een, datt d'Regierung eng Rei vu Moossname virginn huet. Alles dat muss um Niveau vun de Gemengen ëmgesat ginn. An ech mengen, do sinn. CSV-Buergermeeschteren net nëmmen an der Pflicht, mee si sti Fouss bei Gewier. An da si mer beim Thema duebel Mandater, déi an der Vergaangenheet jo ëmmer nees fir Polemik gesuergt hunn. Et läit allerdéngs op der Hand, datt e Gemengepapp, iwwer 20 Joer am Déngscht, no bei de Leit ass, um Terrain aktiv ass a weess, wou de Schung dréckt. Ech däerf dat vläicht mat aller Bescheidenheet dann soen, no 20 Joer kennt ee jo déi national Politik, mee kennt een och virun allem d'lokal Politik. An ech sinn éischter vun deem Schlag, déi soen, dat engt geet mat deem aneren zesummen. Deen, deen dat eigentlech ëmmer treffend gesot huet, dat war de fréiere Stater Buergermeeschter, de Paul Helminger. Deen huet gesot, Ween d'Duebelmandat ze vill ass, dee ka jo drop verzichten. An ech muss dann awer ëmmer e bësse schmunzelen, wann ech gesinn, déi, déi am häertste jäizen, dat sinn déi, déi mat Succès oder manner Succès dann op Duebellëschten och kandidéieren. Et ass ee Problem, dee muss een och an der nationaler Politik ugoen, an dat op eng gewësse virgefaassten Zäitschinn. Ech mengen, eng relativ pragmatesch Léisung wier déi, datt een de Buergermeeschteren, zumindest deene vu grousse Gemengen, datt een deenen de selwechte Statut gëtt wéi deen, deen en Deputéierten huet. An ech mengen, dann ass de Choix séier gemaach. D'Martine Hansen huet kee politescht Mandat op Gemengenniveau, huet dofir awer als Fraktiounspresidentin déi net ëmmer einfach Aufgab, déi gréisste Fraktioun an der Chamber un engem Strang zéien ze loossen. 21 Deputéiert, 21 verschidder Charakter, 21 verschidde Meenungen, dat erfuerdert och emol Gedold an all deene komplizéierte Sujeten an Dossieren, ee gemeinsamen Nenner ze fannen. Bon, et ass nit schwéier. Et ass u sech interessant, well mer vill Diskussiounen hunn, mee dat ass eis Stäerkt als Vollekspartei. Mer hunn 21 Deputéiert, mer representéieren och ee ganz groussen Deel vun eiser Bevëlkerung, also musse mer Diskussiounen hunn. A wa mer Diskussiounen gefouert hunn, dann hu mer meeschtens och ganz gutt Léisungen. Dofir hu mer och éischter pragmatesch Léisungen a keng ideologesch Léisungen. D'Martine Hansen kann dobäi zanter dem leschte Joer op d'Hëllef vum Gilles Roth zielen, déi d'Fraktioun jo zesummen a Richtung Waljoer 2023 féieren. E Waljoer, wou Blo-Rout-Gréng virop probéiert de Schued a Grenzen ze halen. Dat heescht, déi nächst Regierung wäert wuel mat enger schwéierer Hypothéik um Bockel d'Regierungsgeschäfter ugoen. Dës Regierung ass ugetruede fir alles aneschtes alles besser ze maachen. Dës Regierung ass ugetrueden a huet gesot, um Niveau vun de Finanze géife se eng kopernikanesch Revolutioun maachen. Abee, déi kopernikanesch Revolutioun besteet dodranner, datt d'Land nach ni esou héich Scholde kannt huet wéi elo, datt d'Land eigentlech finanziell net op d'Zukunft virbereet ass. Dat ass e gewësse Pilotage à vue. Jiddweree muss eppes kréien, lénks, riets gëtt ausgedeelt a lo kënnt eigentlech dee grousse Punkt, datt verpasst ginn ass an de Joren 18, 19, 20, wou d'Suen nëmmen esou gespruddelt hunn, fir en Apel fir den Duuscht op d'Säit ze leeën an d'Rechnung, déi bezuelen d'Leit mat Steiererlaaschtungen, déi se net kréien, mat héchstwahrscheinlech méi héije Steierungen a virun allem, datt se Leeschtungen, déi se sech legitim erwaarden, datt se déi net kënne kréien. A mir hoffen, datt mir no 2023 am Oktober da kënnen Hand mat uleeën, fir d'Land erëm an déi richteg Richtung ze bréngen. Abee, et bleiwen der Fraktioun jo nach 12 Méint fir geziilt dorobber hinzeschaffen.